mafana ny andro, mafana koa ny toedrara. Atsika isan'andro matetiky marigny hoe guerre des étoiles, fa ny ao Madagasikara eto avozoagna tsao eto no ipoahan'ny guerre des étoiles ty. Fotony raha hitatsika amin'ny fotoagna zao ny marobokotra ozy izy nireo mahay izy, ny henjagna ho reo mpahay izy koa miady an-drano. Tany eo vola aminareo pouvoir io mampiady olo samy tianjaka aby. Io ny raha mbarako matetiky hoe étoile agnabony lohanareo ndraiky agnabony sorokonareo ndraiky amin'ny tratranareo io tsy leonareo zaminareo, fotony tsy voajanareo zo, tsy vitany zo anareo mitondra izy, miloloa izy, mibaby izy, mitrotro izy, tsy malio izy, fa le mpitondra anareo mihitsy ny magnakorontagna anareo. Nazovy mpitondra teo, tsy maintsy misy fo adiny ingeza, adiny sambo matanjaka. Ry sasany ny volana fa izy mais gendarme tsisy karaha izy Madagasikara, hay fa firy moa gendarme nandalo teo anao vao navy ke hoe tsisy mais gendarme karaha izy zegny. Dikan'zegny anao zegny professeur en gendarme, anao zao fa tsy bomba fa anao zao monsieur le professeur Richard Ravalmana. Mais gendarme anao ke ny gendarme tsy voafenao, mais gendarme anao ke gendarme asainao manapotika vahoaka mitaky ny marina, gendarme asaigna mamody vavan'ny vahoaka miteny ny marina, zany ve ny fahaizanao gendarme? Satria hoe bomba anao sa hoe missile, azafady maro ny talohanao mais gendarme io, fa reo tsy nagnadiry toetraigny karahanao io. Reo koa fa nisotro ronono, reo nipetraka nangala droite fa reo tsy nandeha gauche. Io pesosy io volango aminareo ne, io koa tsy leo cerveau-nareo, tsy digniny fonareo pesosy io, nareo manjary miteniteny fona, mivolavolagna fahatany. Anao milaza anao lehibe gendarme taloha, anao milaza anao fa nitondra ny tiako nino tamin'ny gendarme, anao ne tokony mangigny tany misy tsaiky, tany misy olobe, antany misy olobe tsy miady tsaiky. Anao fa misotro ronono, nalegna anao baka tary napetraka tamin'ny plasy araiky tary, anao mbola mboatahoata fo. Mariny koa boka anao be loatra volandreo namezandreo anao nagnapidianana anao place eo napipetraka anao io, normal anao koa miwatahoata. Nanjary adiny gamin, hainareo gamin le magnano basim-borogno basy rano regny, elany ty firiko taloha, elany ty firiko taloha. Oh, zegny fitondranareo pays, zegny anareo volana hoe mitia tanindrazana. Aminaka nareo nambarako nomoaly, anareo tsy mitia tanindrazana fa anareo mitia arena ny tanindrazana, richesse ny Madagasikara tianareo, parce que alafinareo gnanaovanareo velotegna. Aizana olo maro maventy amin'ny aja sy voninahitrinareo, anareo magnano adiny gamin.
Yo gamin, parbo bandit, malfaiteur. Raha ataonareo io. Nareo hoe tokiza an'izao tontolo zao. Hay. Ty moa misy mariny guerre des étoiles ty. Lava risy niany 9 mai ro milamina ny zava-drehetra hozy izy Poutine. Nagagaza fo. Karaha tsisy solotegnantsika baka Madagasikara nga Poutine agny niany 9 mai. Raha zao nga tsy voa invité. Richard Le Popman nga tsy voa invité. Ingay bomba anao tony teny tany Russie tam télévision radio Russie tsy voa tsy nahazo invitation. Sana rojo le araiky hoe invité fa tsy invité. Sana ataony Poutine valia feno rano zegny nankiny fa tsy namelana. Tegna magnano adiny maboto anareo. Tsy arakaraka ny babenareo, loloavinareo, trotrionareo mitratranareo. Étoile te magnano adiny maboto. Toiza zay vahoakako ny famizaha zay efa ny volagna matetiky teto zay mbo hiady an-tragno anareo io. Voilà izakeo izy tsy mikoafy. Hoavy raha ty. Ndraiky tsy volagna niany amarefa. Mbola fo za tsy mibaby étoile wala tsy miloloa étoile wala tsy mitrotro étoile. Fa raha io tsy lion cerveau nareo zama. Ary manondronondro niata voasatroko cowboy araiky aria voasatroko ny tiako d'Artagnan le colonel Tahina tiako Tahina tiako Tina tiako Azovy. Hay anareo jiaby tsy manjary zegny. Tsisy araiky manjary, anareo jiaby tsy manjary. Na le cowboy, na le d'Artagnan, na le tiako Azovy. Zegny ve ny fitezagna, ny fanabeazana nazonareo tao anatin'izany gendarme zany. Robatiny pesosy anareo. Robatiny pesosy anareo. Fa ela ny volagnanety eto pesosy io mandrobaka jirinareo. Nareo amizay manjary tavoangy lastara tsy feno tsara. Oh, magnano drakatra agnaty vilagny eo amizay korontana koro. Za fa nivolagna teto atsika zao fa mizaha film visa D. Atsika fa niala visa A, atsika fa niala visa B, atsika fa niala visa C, atsika zao midika ny visa C, visa D. Guerre des étoiles. Toiza fa zay vahoaka mizaha fa zay mitokiky fo. Fa ny mampalahelo fo zegny ny vahoaka tsy manantsigny manjary voan'le raha. Fahitako igny zandriko. Fa enao edy zokilarosy izy raha fa ty kotrona za fo. Samby nianatra ta sainte famille teo boka zegny, samby bany ta mamasigny teo. Fa eko izy mila kotrona za. Yeah. Fa izy ataoko entre parenthèse tseniky. Fa izy za mikomitratra ko mbola artiste ndraiky hoe ataoko entre parenthèse mpagnano politiky tamin'ny artiste. Za mbola midoka ary tegna midoka tsy hoe izy namako, tsy hoe zay jiaby samy tamin'ny sainte famille samy tamin'ny mamasigny teo nianatra, fa za tegna makasitraka zokilarosy be vitan'igny tamin'ny firenena.
tsisy artiste na vitavitan'igny koa mbola tamin'ny Madagasikara teto sakonkontratra zegny mitsangana eto zegny volana vitavitandrosy na kolotsaigna zegny na politique zegny na éducation zegny na social. Entre parenthèse fa izy lavanina Joborano dignindro dignine tsisy andra za meloko amy Zogorosy parce que izy volanko aminareo zegny ohatra andra lako zegny ary na tiako ohatra ny zokobeako izy parce que eko loatra mbola izy polia Madame Monique mikaiky izy tary tamba masigny atsimo agnontany izy fa endrazy mbola izy tamivonjy ray tsy mivaky izy boko nagnano fampisehoagna voalohany tamin'ny fête des écoles tamin'ny Sainte Famille izy boko amizay roso niaraka tamin'ny débat. Bon entre parenthèse tsy diratsika laligny fa ty toedra rahampirenena ty anareo nefa volagninay isan'andra mivoleza nareo mivola hoe masina ny tanindrazana nampiotainareo fady ny tanindrazana nikitsakitsainareo ny razagna fa tsy niananareo hoe masina ny tanindrazana. Ha izy ty ma les petits canards ils vont les petits canards ke hoe zay lera tianareo volagniny hoe masina ny tanindrazana nefa ny tanindrazana kitsakitsainareo vetavetainareo boko nareo mivola fa hoe masina ny tanindrazana are pirenena richesse ny pays ahondragna nareo karaha magnondragna tsy haiko nino nampiotainareo fady tanindrazagna anareo tsy mitia tanindrazagna fa nareo mitia richesse ny tanindrazagna zegny ny marigny mampiady an-tragno anareo io président nareo karaha fa tsy mivolagna izy ane lehibe ny cour suprême izy tsy mivolagna izy karaha fa maréchal izy tsy mivolagna mifagnala baraka manamboninahitry mifagnala baraka mason'ny zazakely mason'olon-dehibe mason'ny sojabe devo koa nareo mivolagna hoe masina ny tanindrazana matraba tanindrazana anazo nareo fa io fa tsisy tanindrazana masina koa raha ataonareo io nampiotainareo fady tanindrazana ino amizay raha misy tibaindrazana izy mahazo anareo tibaindrazana izy mahazo anareo miady an-tragno io atsika tsisy frontière heureusement soa ihany heureusement tsika tsisy frontière tsisy tanàna nitambatra amitsika fa tsika koa nisy tanàna nitambatra tamitsika marany poko heureusement zegny volagniko hoe drakatra agnaty vilagny anareo miady an-tragno katratratratratratra tsakotsako agnaty lapoaly zay tsy madigny mipitiky anareo nivolagna ary matetiky président nareo ne mivolagna hoe iady amin'ny kolikoly niboaka kolikolinareo kolikolinay mbola androva fa kolikolinareo fa niboaka kolikolinay mbola androva le araiky man kolokolokolokolokolokolo mbola androva tsy enky naboakanay fa nareo fa niboaka kolikoly jiaby maloto jiaby tsy manjary tamin'ny firenena naboaka nareo za matetiky teto nivolagna anareo io kony afaranareo io hagnarisika amy lalabe fa tovoko amy tany aza misy azafady ndragnary ndraiky raza fotony nareo fa zay mianakavy aiza la olo manambony nahitry zegny étoile babinareo lanjainareo loloavinareo trotronareo mitratranareo adiny maboty raha ataonareo
araiky mivola fa izy farany mahay gendarme hay talohanao ro zay tsisy mahay gendarme miala tsiny miala fondro miala satroky tompoko re amandreny Désiré Ramakavelo zay tsy mahay gendarme regny ane zokinao lavitry nanjary iny fivolagnandreo somantsaiky taloha regny ino agnaran'izigny délivrer kapoaka akisitriky boko ampanoro fa ela tsy haiko betibetiky tsy mahay délivrer kapoaka zay za fa mivola aminareo isan'andro adosoagnaboloanareo amy sorokonareo amy tratranareo etoaly io fa tsy leonareo de Gaulle kony etoaly arefo izy nanandratravo la France fa nareo dimy mavesitra etoaly dimy io mampitapy mampafoare o zay varatra agny fafoare anareo koa fafoare zay aloha mizaha visa debo karaty sady action dramatique ino koa aventure amour reo raha efatra reo ne zao film ataonareo io action dramatique aventure amour science fiction 5 complet visa D mahamenatra tegna mahamenatra raha ataonareo ka raha ataoko za tsy mijery fotony za tsy miloloha étoile za tsy mibaby étoile za tsy mitrotro étoile fa le zoky ray aman-dreny talohanareo ny mbola velogno maro mahita raha ataonareo reo mahinakina ka nefa ny reo zoky ray aman-dreny fa retirety tamy gendarme officieuse aboko généraux reto maro amindreo io ny taizanareo tao ny ananareo maboto jiaby hazalahy ndeha atsika ty izy volagnindreo sy teo zafady zokla izy volagniny tamin'ny iranazy teo igny Madagasikara igny anao tsy nividy anao tsy nanakalo zavaboary anagnanao ary am-pirenena misy aminao anareo miady an-tragno noho ny resaka nino pesosy iny volaniko Madagasikara nanjary western far west pesosy mivolagna io tsy mikoragna Madagasikara koa tsy dolara or volatsika ariary aboko tsika topy fo magnariary amy raha io amizay atsika amizay rolendreo miaraka amy dolara tsisy afa ny film western a far west raha ataondreto manamboninahitra reto mampalahelo normal kizembony razananareo voa ho azy fotony nareo tsisy asa loha amy vahoaka nareo sady tsy miaro vahoaka tsy magnano asa ho an'ny vahoaka tsisy vahoaka ndraiky potenareo vonenareo nefa nanareo miady an-tragno badiny edy en tant que nareo olobe raha ataonareo io boka misy araiky zay iny koa boka tsy mety mahay place nany fa nailiky tarina ampody hely mbola bivava koa ankarara biso igny BM ho anareo za nahita publication anazy ao kely mba mivolagna izy hoe esiriagny zay tsy mananina amin'ny président fa rakara hay anao ankarara biso igny tokony adoso voalohany anao lalatina rakotondrazafa anao ny tokony adoso voalohany anao tokony mamody vava fotony anao fa nailiky
fa tsy nahazo anao députation, tsy nahazo anao maire, tsisy raha nazonao, mba namiagna place hely sénateur, mbola bivava normal. Zany ndraiky tsy magnametsigna anao karaha Rabisony Lalatina Rakotondrazafy, parce que mitady place ny bomba baka anao io baka azo place ny hoe présidente ny Sénat, tsy leonao io. Ndrenao ta ministre to tsy leonao. Anao mpitondra volagna karaha CV Maïsy. Ndrenao mpitondra volagna tam gouvernement fo, tam résidence to tsy leonao. Matopitopy karaha ino agnarany biby igny agnaty ala igny, dinta. Zay raha mandalo anao mila mantsampy, zay raha mandalo. Oh, karaha Rabisony Lalatina Rakotondrazafy, mba mipitraha koa fa mba nahazo place hely. Tanao anao teo sans portefeuille, na sasahin'olo anao. Anao navyo mbola le ty ratsy tary mbola mipody eo koa, ratsy raha mahazatry. Kezay oe sorony zay tsy mamely président. Anao tsy mamely voalohany, anao tokony adoso voalohany. Ankaraha Rabisony Lalatina Rakotondrazafy. Karaha zegny koa araiky nivolaniko moaly igny, Mercedes 1924 Ratsirahonana. Adignanao ma Mercedes tamregny député 73 député Tanalakely, vatapaty nataonareo président igny. Za tsy SVM, za tsy timo. Lambanaka ndraiky mena fa za tsy timo. Adignanao ma zigny Mercedes 1924. Anao hita be mazava be soranao sarinao tam vidéo. Misy viavy araiky alohanao fary hoe anao mitana karaha ty ndraiky satrokonao kalogno kalagnanao karaha ty amin'ny vatapaty. Président nandeha nataonareo vatapaty, izy mbola mipouvoir, mbola mitondra ara-dalagna koa en plus. Niany anao nafiky ny présidence ao, mpitondra tenin'ny présidence, anao mahay mivolagna olo. Io ne volaniko hoe reto namiagna place reto tsy haindreo raha nataondreo taloha fa tsy nanjara. Zo koa raha ataonao fitaritra podiny fitaritra aminao e. Raha ataonareo fitaritra ne apodiny fitaritra aminareo e. Niany anareo marefa marary mangotra, iareta fo latorinareo koa zo. Adignanareo raha jiaby nataony Rajoelina tam vahoaka tam 2009 2019 jusqu'à izy niany vandy voalohany. Anao ne président république zay tsy tokony avandy amin'ny vahoaka. Contraire, anao tokony mandeha mitandregny vahoaka, fa tsy reto mpanopy odry katakata tsy lany mpaniry eto amin'ny lalagna. Anao président, anao nandeha eo, anao lava, anao tokizandreo mba iro io fo, izy baka izy io, izy ataondreo étoiliste reto miady an-tragno reo. Anao mitandrema Marajoelina fa anao mbovonendreo io. Reo étoile reo zao fa mitapy, fa mihoatra borne lohandreo raha agnaty lohandreo zao. Ke za magnambaranao Ratsirahonana Mercedes 1924, anao tokony nanginy. Aleoko laviky zany ataon'olo sarim-bavy, tsy jereko. Fa hoe président de la république nataonareo agnatiny vatapaty,
agnabony Corbeil olo tsisy ny vola fa niany président natao SB sarim-bavy anareo jiaby wa ha anareo koa donc mahazo raha mavoa Trump mahazo raha mavoa Macron mavoa président jiaby aby reo anareo donc namontegna tsendriky izy mbola SB nataon'olo anareo igny adigna anareo raha nataon'ny président mivovo tsy ndraiky tsindroe enao dikany mivovo zegny fandroaka amin'ny avaratra magnena bo io antany io za misy tango gnarany ndre tango fo tsy mivovovo nefa nio fandroaka tompony agnarana fa oaka nde ataonao vovo normal aminareo zegny mamaliabaka aia sindra natao SB sa natao mivovo asa nareo zo koa nde volagna za koa hoe raha Jojo Toto heureusement izy nataoko hoe raha Jojo Toto karaha manafo africain gonigony io miareta raha ataonareo olo ataon'olo aminareo nde izy raha ny tokony izy solution miako anao président raha tokony ataonao zio tsy volan'ny babanao tsy volan'ny mamanao anao araiky zay mivovo anao aroe zay navandy anao telo zay mandafy tandrazana anao efatra zay naondrana rem-pirenena anareo dimy zay namiagna place tsy amin'ny fomba officieux amin'ny fitondragna zanakanareo tsota zay donao fona donc confesse amin'ny monseigneur vaovao igny pape vaovao igny Léon 14 donao fa niana anareo mbo nataon'olo araiky SB rotragno araiky wawawawa za tsy agnano anareo vovo fa tsy leonareo nde SB fo tsy leonareo ke mivovovo nde ataoko anareo tsy hoeky anareo jiaby tatatata eraka amin'ny Madagasikara tsongoenao droite za marary tsongoeko droite anao marary ke izy koa raha nataonao fitaratra ampodiny fitaratra aminao anao kaza meloko boko tsy fitaratra igny tokony vakinao fa anao ny tokony magnova jery hoe ino ma raha nataoko tsy atiavan'ny fitaratra ty za zegny natao hoe le cerveau mandiniky ho président nareo ke anareo jiaby kaza mitsangana tsara dalagna natao président république olo ray aman-dreny miteza nde izy tsy miteza zay malagasy ke zay ndi teza izy aseva tezainy amin'ny ara-dalagna tseniko zay malagasy fa tsy zay nde teza izy amin'ny tsy ara-dalagna ataony io ne raha fanambara izy firegnany olo boka izy mahazo izy io fa nambaran'olo ro magnodidigna anao ro président ro nde amono anao non on change pas l'équipe qui gagne ne change pas alors garde eux asa solona boka nao karaha fa gagnant garde le io ne anareo fitondragna ty za kony karaha ataoko za personnellement za fa tsy mitandregny raha volagninareo parce que vandy 100% 16 ans volaniko ni raha nefa nagnano l'école manara-penitra mba compté koa mba mbaraza koa 5% tsy aiky miandra agnatin'ny l'école manara-penitra anareo io anareo koa nahazo 40% sauver Madagascar tsy ampy même pas 40% tsy aiky mandeha l'école amin'io manara-penitrinareo
Donc magnovana ro, change ton équipe président. Fa koa reo ekipe goekantitrinao reto ry dinosaure-nao reto ry ino magnaran'izigny amin'ny avaratra igny akoho mbola hely tarimigna ry tôtinao reto, ro amono anao bonheur. Sérieux raha mbarako anao zegny, amono anao bonheur ro rajoelona. Za anao zao nanjary natoetsinia, natoetsinia koa nanao président. Anao zao koa nilatra ndraiky vadinao mialy, volaindreo ay ino ma tonton bazary, parce que anao natoetsinia amin'ny adalagnandreto olona ataonao tigna nefa mamorika anao reto. Izy mambaranareo olo mandeha-ndoly fo mamorika, marina anao eo fo mamorika anao ne, tsy mila mandeha-ndoly wala mandeha moasy, eo fo izy mamorika anao tra, na anao rebaka na anao poitry na anao eo miodigny tany maiky eo, tourbillon tournade boka anao mba nandrobadra, fa heureusement anao tsy nandrobadra. Azo lazaigna hoe nandrobadra anao boka fa tsiniky matanjaka karaha tournade à Floride regny. Ke zegny kabaro zay zao za visa de mampatsiaro za film mbola SNBCE Jamanjary asomasomony any Jack Palance, asomasomony any John Wayne, fa reto tsy haiko zao veke fa naty jiaby baka ro acteur malaza ny western re, fa reto deuxième génération ny western. Io gendarme io soloanareo agnarany sitrana, sitrana gendarme ataonareo hoe shérif. Ataova shérif gendarme président, étoile araiky fo basta, nefa étoile araiky amin'ny satrokindreo, fa io étoile 10 minutes tsy leon'ny cerveau-ndreo. Solution meko anao zay président, ataova shérif ro fa azo atao gendarme zegny. Gendarme zay ne tokony miasa agnaty ala fa tsy miasa amin'ny vily. Ke zegny izy ala araiky mivolagna i bomba mivolagna hoe fa izy mais gendarme plus que les autres. Gendarme zegny bomba tsy miasa amin'ny vily fa miasa agny la brousse, la campagne ho vazaha, agny gendarme miasa fa tsisy raha dia gendarme amin'ny vily. Ke izy koa fa tianareo nareo ty lanja étoile, ty baby étoile. Président, soloa gendarme ataova hoe shérif. Étoile ndreo amizegny araiky fo, basta, nefa kabaro. Bon, magnavaritra atsika. Zany moaly tsy zaza raiky fa maro feky olony moaly ny tokiky nahita Bob Tasiano. Anao mafy frère, tsisy gouverneur karaha anao io a Madagasikara. Gouverneur jiaby ta Madagasikara agny tsisy nivolagna, anao za raiky fo nandeha niwatahoata. Affaire tsy tokony hidiranao any hidira, anao moa bala perdu ay. Tova anao ke, ambaranao manao misy gilet pare-bala karaha razozo totao, anao tsy gilet pare-bala. Ro gouverneur jiaby reo, sa hoe anao président ny fikambanam-be gouverneur any Madagasikara dia anao mpitondra teny minafiky zegny. Alohany anao nivolagna olo, nivolagna président, anao tsy tendriky tokony micorriger tegnanao Tasiano, président Corné Pistache. Raha ataonao tsisy manjary, bambaraza ebaka, ino raha nataonao province ny Diego, région Diana taky anao gouverneur ny Diana Tasiano Bob di président Corné Pistache. Bambaraza ebaka, nagnino tsy sakinao aboaka?
en détail transparence 50 milliards azonareo gouverneur aby reo ina namboarinao fatridiana zegny raha tokony dinihinao fa anao tsy mandeha miditra amin'ny patalogno tsy tandranao zay baka mahabady anao koa nino antony io misolelaka loatra baka atao hoe mitia président miaro zony tsisy olo tsy mitia président olombelon gozo hoe fa raha ataony koa tsy manjary ary izy koa sy fa volagnin'olo izy tokony mandinika izy magnitsy magnaraka le marina fa izy tsy magnitsy tsy magnaraka ny marina izy petan'olo e izy tsy maintsy pitan'olo ke anao nandeha nidika amy raha tsy diranao zama anao tsy maintsy hoanin'olo ndenao tsy voamboatranao ninao tsy vo karakaranao anao mandeha midika misolelaka ary za fa nagnambaranao tasianao boby président Corné Pistache ty volaniko aminao alefako aminao sy ty za io mitady olo tondrasy ty mbo ataoko eto personnaliseko eto agnaranao tasianao ty koa ny volaniko andesinareo amezanareo gouverneur any adiana karaha fa elety nagnatsognanao aminao zay zalahy anao zao niala nisolelaka mbo ndipodinao koa ya marigny baka misy baka le hoe misotro ronono ya anao mety misotro ronono amty mboko ty économique ty tsy midagagagaga ty anao économie vita kabaro boko izy ho vola non atova volagna sakalava zala fa aza atao vary amin'ny agnana raha io fa hendro fo raha volagninareo anareo mandeha magnano vary amin'ny agnana composé atova volagna sakalava nandeha nagnano vola izy amin'io mamaky afangarony amizay raha jiaby mafy zala minono ty azo place ya atsoatsy baka tokony misy remaniement mety ho losy ministre anao tasianao boby président Corné ary anao koa losy ministre anao mety amendreo place ministre n'industrie parce que ananga usine fanaovana Corné Pistache na Corné glace parce que spécialité nao baka raha io tokony zay place ameny président nao président ny usine industrielle fa anao mikapokapo adignanao ma raha nataonareo maire ny adiako nasianareo ajany izy agnontaniako boka anao tasianao valia boka nasianareo ajany maire ny adiako nandeha nivetivetainareo tamin'ny place ndritsy anareo koa nagnaja izy tokony nidiranareo ta bureau izy fa nagnambaranareo avia bureau anareo izy no anareo nanoifo zegny anareo nagnaja olobe bien tanànany igny mandidy manapaka amy tanàna igny tsao tsy hainao koa est-ce que anao nagnaja izy anao ndraiky igny croiser le bras-nao magnaraky efa ningay babery biatiko ny Jocelyne igny ya mairie nao baka iozy ataonao fika atao vy bas zay ataony vahoaka koa ataony donc anao tokony mamody vava en tant que anao androngo vato mba zahava tany andatsanareo vity io adindreo roela mbola roela miady zigolagny hitane fa zay tsy nikirigninareo ny volana fa nampivolagna zay he jiaby izy eo amizay anareo midika amy patalogno tsy tandranareo baraka agnarany nareo koa fa namiagna place mangina
le asa place nagnapitragnanareo igny ataova fa aza miditra amy raha tsy tokony dirana. Baraka io koa raha ela ambarako anao président Cornier. Baraka ne ndenao zio io anao miboaka ary anao koa navy amy lalagna ary tapaka lastikiny milibandinao afa baraka ane zegny miraraka zegny akory anao afa baraka eo anao fa baraka zegny ambaranareo be mara magnazo baraka raha ely fogna zahoagna baraka e ndefa ndraiky folaka fa mavo baraka nga mandinia zalahy izy mambaranao anao zio tasianao mbola amy lycée afa anao tamy lycée tary bivava ndraiky nazahoanao agnarana Bob fa anao zio deja anao fa naposy karaha kodona navy amy placenao ma gouverneur anao asa amizay tsy hainao anao amizay miwatawata n'importe comment et n'importe quoi. Ambilaro samy maventy ady samy maventy eto faza midriky tasianao ataova asa amy gouverneur zay nagnambilagnanao io aboaha zay hevahoaka ny faritry Diana province Diego 50 milliards nazonareo gouverneur aby reo zegny raha tokony ataonao fa tsy misolelaka aminono milelatra ary minono aty anao sarotry misy jery akory mataonao isy jery ndre raha nataonao tamy lycée fo tsy mampiova anao toetrinao tamy lycée nezy nandesinao eo anao zao mambaranao mbola amy lycée Bob anao fa tsy amy lycée tellement anao mavozo tsy andeha dosiny rajoely amy placenao io ny nany nalefana aloha mama président iarovako malaky tsoza miala amy place eto Boby tasianao président Cornier Pistache ny mandraka zay tsary nisy mandraka zay zegny ny farany fo misy tsotatra farany zandre tsotatra farany o za ratsy raha koa fa farany zay baka mitsika varatra agny torfidy agnarany azonao torfidy ke tsonao zala ho torfidy aia koa ho besima ke zegny kabaro nisy publication nataoko ny moaly ialako tsigny amitsika jiaby le mpanoratra koa baka nisy erreur koa nanjary nataondreo président ny AGVM loup-garou Ali Aboud Ali volovolo trésorier izy ka zao le magaga tantara tsy fagnadigna 2015-2019 izy fa trésorier teo mbagnotany edy mba nindra nefany nindra nataony aia les actions aia les mangarahara les transparence tam 2015-2019 izy baka tsy possible au président andegna ino agnano président AGVM tsy possible ndre ambario be to tsy lioniky andegnany président ny AGVM anirinify ako izy baka io amizay tsy ako hoe lany isanjato zato isanjato wow azala maro anareo tao
kenao lany zato isanjato dinia zegny aliabodo déjà anao volaniko fa tio 2015-2019 za tsy amintany anao indra nafoaka indra tsy nafoaka ke anao niany lany zato isanjato mampitokiky za tokony dinino matoanao nataondro io parce que anao gogo anao draba baka gn'ino andeha angalandro andravandro Ambariobe de hoe aleo apetraky ho merany Ambariobe fa ty gogo ty raha tiatiany misehoseho makoalainy andoharana samby rano be mazava ty tegna nagnano jeriny makoalanao manafo miala aminao ali abodo ali volovolo logaro piège nataondro anao io noho tsy viziany jery tavoanginy lastara tsy fentsara piège de hoe lany zato isanjato normal anao lany isanjato za ndraiky mifélicité anao félicitation ndraiky fatandrema fa aza mivandrivandriky karaha sarinao hitako zay za lafa ambadiky izo tsy hainao intsakeky izo tany tsy milamy fitondragna amy korontagna mibokon'ozatra miady ny étoile miamby fipokony étoile reo fa tsika zo karakory ny afarany ngatagna amy razagna tsy ho isy faty olo fotony zay fa kajo mandevy igny ko nentina ambarako zagnary aza vonegna eky vahoaka fa kajo ro mandevy kenao zala malasa maleova maha trésorier AGVM anao fa ny magaga ty mety volagna aminaka anareo hoe ka fifidianagna tany koa tsy miragna fifidianagna anareo t'Ambariobe tsy fa marako fa zio tagny izy nahazo zato isanjato oro ke nagnino ma izy t'Ambariobe tsy nahazo mema atsasaky nle zato isanjato tamy fifidianagna be ny tanàna fa izy nangalatra nampiasa ordonnance fa koa zegny izy tsy lany oui nangalatra nampiasa ordonnance olo trésorier zay matanjaka cerveau misy fa anao zala trésorier AGVM pe tanànany Ambariobe tsisy raha manjary Ambariobe piasan'ny la mairie mijaly karama tanàna mantsy tsy voabekonao lavory fa ondranagna ondro fo mandeha Mayotte Maurice fangalaragna organe tsy volagniny izy koa boka mba hitako hoe misy scoop volante na ro extraterrestre regny navy t'Ambariobe misy tsaiky very tonga ny extraterrestre fa tsaiky an-tanàna io fo tsy hita grave deuxième fois anao trésorier ny AGVM tanàna anao tsy mamboatra anao tsy leonao normal anao taondro zay volanko aminao fa piège noho ny anao gogo ty azo voninahitra baka ty mahakomba miala fahignana sa ino za tsy volagna raiky niondrogna tomobily volagnin'olo igny ratsy be baka igny aleo toko hoe akomba miala fahignana non logaro ali volovolo ali abudo
trésorier no ny any tantana mascrine na rongana anao na lafinao tany trésorier no même tantana nos bêtise tsy tany na lafinareo izy io raha mahastadiny ambody vanio zegny olo même tantana fanagnana patrimoine ambario be lafinareo fotony fitiavanareo pesosy zegny anareo même tantana ande kadagadalegna olo ande asiagna fil barbelé asiagna ladouce zay tsy contre fa aza lafo anareo misy vola 1 milliard 250 millions amle 2 milliards 500 millions nahino anareo mandeha mangataka ataonareo ino vola io nataonareo nino vola io nampiasainareo tamin'ino vola io apoaly mangarahara agnatiny 1 milliard 250 millions zegny mety nangalainareo nivorinareo niaraka tamin'ny conseiller hoe karakory atsika namboatra stade tsika zalahy fa manara-penitra ry alko andefa tsy tavandregny renareo vola débloquenareo namboarinareo stade nambody vanio ray amandreny mitondra agnarana io fa tsy olo babakoto karahanareo olo be stade ambody vanio na hoe stade Laurent toly karaha gymnase io toly Laurent ajaza lahy amboara fa tsy andeha hoe olo fahitanareo fa valy pirenena zava fo izy io misaobaoba nandeha nangala mercenaire agny zegny olo andeha kadalenareo vahoaka nambario be hoe amboariny stade asiagna latosy vola mbahoaka boa amboara fa zay kazakadalegna aza fa matra zegny anareo azonareo atao magnano demande amin'ny ministère en jeunesse et sport agnamboarana zo azo manandroboka zo olonareo teo talohany nandroboka nandrandravagna zo e nde zargatsy au courant taty krisy nandrongana zo nandravandravagna zo teo ibo koa tsy nefa io ndraiky reo niala mandandro zonareo avy andeka dala zay hoe ara vatomanga zay tsy mila volane vahoaka etrane vahoaka impone vahoaka aboa amboara stadine zay tsy mila manara-penitra nareo tsy vita ry tsy eto koa zay ndeka dalian'ny président nareo mare afaka mare farafanjava izy avy ary andeha vola hoe manomboka zao agnamboatra stade manara-penitra ny ambario be non ninena zatra zay amboara ampidianako milité volany impone zay fangalanareo 120 millions d'impôts pendant 8 ans 120 millions zay koa fa hitahitany ko nagnanovagna stade io fa zay kasabadoigna angia amba hoe trésorier 100% lany parce que nitantagna nino anao nitantagna mandafo zegny mahay mitantagna anao koa olo nandiniky hely karaha tombokondro ambario be io 300 et quelques kilomètres carrés tsotsy hainao nandeha nampidiranareo 3000 bajaj ino zao raha mandalo nde iagnan'olo tsisy bajaj maromaro ny ampiondrana zegny olo may mitantagna zegny olo nay nandiniky fa firy fanjavana avianao teo koragnatsika amy rahalahy namiako solution anao miresaka io bajaj io est-ce que nataonao ny appliquenao nde izy tsy nivolagnao foiky heureusement zany koragna tamindreo conseiller ro zay tsara nambaran'zay zegny anao volanao may mitantagna ary abody za fa nagnambaranao ne za tsy angala barakanao frère fa za koa ny publier vocalinao aminakaty koragnatsika roe solution idée namiako anao karaha nataony zamabe Patrick raha managna nagnamia idée solution rajoela boko tsisy raha nefany nandeha navadiky ny IEM igny lavitry tany diavinao fa za tsy angala barakanao volagna déjà raha ataonao fofa mavoa barakanao tompeny eh oui
atsika zao nefa tsy Ambarivo be wala fa tsy Nosy be, Nosy Bajajy zegny agnaranay ao, Nosy Bajajy. Na amiako solution anao fa mara atsika roa ilahy koa tsy nikoragna solution amiako anao, nitanterano tsy nitanterano. Na amiako hevitra anao plan urbanisme tsy nataonao tsy nikoragnesinao. Écoute ça le bois de mondo ranonarigna amy taizany drakidraky bako anao niany andeka dala zay préfère stadinay io mbola karaha iofo zay tsy mila sodiaty tsy haiko sodiata tsy haiko nino zay tsy mila raha vatomanga mitosy raha aminay io rano dadilahinay mitondra agnarana dadilahinay io tout Laurent stade Ambody Vanio tsotsy hainao ndo mandeha amy Daodintsay ao oh aia volany impôt fa zay mila agnamboatra stade vahoaka koa ny magnefa impôt Ambarivo be. Asa mandribiriby zala, asa mandribiriby rontety agny ay magneky ribiribenareo mitoaka ndraiky amin'ny hany ndraiky aomby maty fa zay amy vily eto la pointe eto zay tsy voaribiribinareo amizegny. Ary io volako hoe isorako ary tegna toanako ny conseillernay Ambarivo be miady ho an'ny vahoaka aza kitiny stadinay vola misy Ambarivo be io tsy tokony commune urbaine hijaly vola fa ny tsy fahaizanareo mampijaly vola tanàna. Anareo mavita mampiasa pompier mizara rano aminareo olo mavety an-tanàna magnano ino programme pompier mizara rano quartier tsy ataonareo non andesinareo pompier mizara rano amy tragnonareo maventy amy tragnonareo Mpagnarivo vahoaka amizay tirenareo tsy sakinareo mbaramarigny hoe fa pompe latsaka miambigny ndragnahary magnatsaka koa les deux tombent sur la tête nefa otriny vola leny jirama amy vahoaka ny Ambarivo be mbola magnano pipidady isan'andro pipidady mbo azo kakadady farany nakaboeloko ba. La mairie io Ambarivo be io mbarako anareo vahoaka io la mairie managna vola tsisy karaha la mairie ny Ambarivo be miliara midika amy la mairie ny Ambarivo be miliara tsisy hitanao vola tsy tanàna milamy tsy poubelle voarofy ary ro me mitantana piasa mijaly karama Ambarivo be io piasa tsy tokony mijaly karama amy la mairie anao koa ne mitantana mare matoa comptabilité nareo tsy mamango tsy fahaizanao mitondra ro asa toa zegny vahoaka izy baka raha mahazo an'izay Diego io koa io ataony RPDS anao fo mahita rô tonga nitsidiky PD tonga nitsidiky navy niza PDS fa zay ka atao tonga nitsidiky zegny dadilanareo tonga nitsidiky navy za PDS tao ambrony solotegna zegny hoe iaraka iasa fa maro za PDS teo iaraka iasa tsy nikitako indra nivoatra Diego fa maro tsy nikitako nino raha nivoatra Diego nehe lombolombony teo foiky raha ngo anao mipetraka teo tina Bruno tina Edmond zafady nehe rombaka Diego ça slingue les pays ça sent mauvais les provinces tsy fahaizanao karaha zegny koa amin'ny Ambarivo be samby rano baka ambilaniko egny ary ndraiky ambily be ndray pont fa tsy mipody izy koa tagnatin'ny vola 50 milliards ninga i président Corné Pistache
farafaratsiny tagnatin'ny 50 milliards io pont ifasy vaovamboatra angala idriky togno telo atsika pont io noho tsy fahaizanareo mitantagna mikôty tsy avitanareo zo 50 milliards io nataonareo tsengy pont ifasy nefa niamby 50 milliards reka avy koa namboarinareo pont mahavavy manasa tagnatsika nefa lalagna fa noho tsy fahaizanareo mikôty ba ambilafo vahoaka mijaly zay volaniko mipodiko ndraiky anareo tsy mitia tanindrazana fa nareo mitia richesse ny pays Madagascar zegny raha ataonareo jiaby misy province natanjaka tsy niankin-doha baka amin'ny province hafa nandilitra province ny Diego taloha zio province ny Diego pourri total tsy diana tsy sava mampalahelo tegna mampalahelo fa ro ndraiky koa agnaty fety andeha mono biorogno biorogno roapolo niany biorogno 5 niany tsary ambanin'ny folo biorogno andeha vonendro boko ro biorogno tsy anao baka ia anao maty biorogno merci aminao nampatsiaro fa miomagna atsika mbario be itsena trésorier vaovao ndraiky io baka tsy vaovao fa navoezigny renouvellement zegny ediny tegna marigny miomagna nareo mbario be eto fa ho avy trésorier ny AGVM utsenetsika amin'ny fomba magnetriketriky aboala mba hoanitsika jiaby re orange ry mandariny ho maromaro koa biorogno andivonegna aza mihina fa ity mahao badri anareo ndraiky koa ina minana fa mboko anareo potry pigiandreo toka anareo miga anareo boko potry io tsy maintsy avy vandrikinazy tagny zay io tsy maintsy magnano fety avy ambaribe mba faeko afaeko teo izy tenjamany magnino zo Olivia koa misy la famille nao mandeha mitsena azala trésorier maventy koa zala trésorier ny grande ville ny Madagascar zegny aza tsy ambelanao ro nditsena tosanao falafa azala aboko mba mbilanareo tsy negna fomba magnetriketriky asesy bakagny izy zalahy ndre izy baka nagnapitagna samboady tasava navy tamporina sesy zatsary nahita karaha ty tiako reto mpitondra zay reto mbola samboady fo napetraka tasava tsy ako tambilobe oui tambilobe navy amport tsy negna pipipipi jusqu'à jamanjary ro efa tsara masaky mivory amy rond-point ro miala bakagny jamanjary ary amy lakorony tsy lany pani ary ro ko tsy masaky mivory amy rond-point na amy stade eke olo tsy marigny baka misitriky olo tsy matoky valera baka misitriky ndre ro mandeha agny zegny azonao kontegna heureusement olo ifendreo vola baka avy maro hoana volana dala ry vahoaka atsika mila mitsena trésorier association grande ville de Madagascar Ali Aboudou di loup-garou miaraka mingay la banane la banane mety agnotrogno izy bakagny fôtony ro relazy io bakagny Ali Aboudou justement occasion na mandeha amy TVM volagna anao lany ndraiky mandeha lany trésorier ndraiky
mindao ndraiky anao amy TVA occasion anao ndraiky amin'ny RNM zala za tsara nahita fitondragna ty zala tiako fitondragna ty tegna tiako ben oui raha marigny raha volagninao zama vola jiaby miditra ambario be io tsy hainao mandeha ia am-poso pesos jiaby miditra ambario be io tsy hainao mandeha ia am-poso anao kokoa ny mizaha district sasany zava boka district sasany anao mba mahita sasany kibondreo tablette chocolat ao kibondreo kankagna ny alate fa amin'ny ambario be io bidon jaune jiaby mpitondra aminay eo OMC aminay eo jiaby bidon jaune kizembindrazagna jiaby kizembindrazagna zay ne volaniko anao koa tia agnano kizembindrazagna kibonao avy amin'ny ambario be eo fa 2 ans fa anao avy eo anao fa karaha ro officieux généraux ny publieko tao concours kavandra regny araiky mboka azalahy visa deus aminareo raha ty officier izy man kibonanao ne blanc anao mais gendarme marigny bomba regny gendarme anao kibotegny regny bon voyage boribory ko andesin'ny papango zama koa magnaraka anao topia vato franchement tiako zala fireneko ty zay baka raha zay nefa nambarako zama magnadio lalapero tanesa association tsy lany-pagny azao matompony association tsy lany-pagny Arosy François Labanany vola io magory ataony izy am-posinany io i am-posinany ao fo pesosy fotony association nany magnadio lalagnaky na miagna solution nareo tamizay nitondra teo volango aminareo zay mampiasa ro gadra ro ampiasaigna ro boko vita asa amiagna ro valeur ny tokony amiagna ro espèce mba ivangandro cigarettendro mba ivangandro brosinifindro dentifrice-ndro mba mesandro vadindro hoe ty bazary mareza mba tihinako hely nem za prison non magnano la fête espace la banane magnano finanana espace la banane vola amizay mandeha location espace igny pesos igny ao normal atsika mampiasa le hoe ariary atsika tompo fo magnariary amy vola atsika magnariary de tegna magnariary le ariary mampalahelo zay olo même tantana de tegna même tantana vola mba oaka hodigninareo samby anareo boko ampidirinareo amposinareo nareo boko vola misaotra atsika jiaby nandray andraikitry misaotra ny association fulany ny fikambanagna rayano avy amy volagna tanora betibetiky zio fa tsisy asa mascrine ndraiky asa l'église zio fa tsisy asa vitany amen ndraiky aminy pesosy ndapaka anao magnano peinture masculine zao io tsisy gratuit nda magnano peinture l'église boka tsisy gratuit nefa ny asan-dragnahary non pesos trombanteta
volam-poso miboaka zao anao fa tsy mety asa sosialy zegny non asa robatinareo le vola hoe asa sosialy non fa tsisy zegny ndero association reo fa senareo magnano kawitry lerany azovy razozo toto avy ifegna vola nefa no président non ifegna vola mampalahelo atsika tegna mampalahelo ndray fetiny fanjakana ndray fetinjovy ndray fetinjovy izy koa tsy amin'ny espace-ny labanany amin'ny espace-ny lolo copain copine voilà copine copain fa hoe andeha gnano raha ke amin'ny vahoaka tembodinareo maiky io anareo igny rody hoe dary tsara zalahy fetinay aligny marandraigny amizay nareo mitsakaraka tsivakigny ndraiky voiny angivagna dosonareo trotrokonareo nay haligny ro amizay mikonto tsy mastiato million milliard nefa eo nareo sitry nareo bakao rodonindreo ndraiky rano ndraiky motro fangala fanjava roe zany volagna tito motro bazary mbola la même chose zegny fahaizanao mitantagna mera motro ny bazary ndraiky niany 2 mois zay tsy miretry mitetre ro amy l'hôtel bazary eo raha tsary nisy tagnatiny 10 tsao tampotogno tambario be teo bazary tsisy motro zegny tsary nisy 65 ans ho anareo tsy mety 10 tsao tamby 10 65 ans 10 tsotapolo 10 amby zegny olo même tantagna izy rano tsy mandeha araiky mbaka nagnano annonce to dans 3-4 jours moteur araiky avy baka Antananarivo fa idriky une semaine atsika io jamais marigny koa baka no 3-4 jours ne maro miteky fa idriky une semaine fa voazagna ohatsy sakinareo nambara moteur latsaka io akory mataon'izy ho avy 3-4 jours baka Antananarivo ndre lalagna ao fa no magnano izy 3-4 jours ke moteur avy eo 3-4 jours baza mavandy anareo volaniko aminareo ndre tomobily matanjaka fo ohatsy mavita 3-4 jours amy lalagna ao intsaka eky tomobily hitondra moteur io donc moteur na tombokondry magnino nareo mavandy olobe nareo deja fa mavandy anareo koa mbola mavandy koa misy baka raha atao hoe ela volagna raha imbo avy fa nareo ela volagna misy raha atao hoe mavandy anareo direct tegna mavandy izy koa baka nareo ela volagna mba niamby igny vahoaka 3-4 andro vahoaka ny mikonty iro ndraiky magnontany za karakory marano io zoko be moteur matsenkinavy karaha 3-4 jours donc tania 1er adjoint izy nagnano 3-4 jours ndo diranareo bureau nany ary koa tsy biafy mivangoa tipaka droit nareo zegny ro mipetraka io netsagna be kibondreo diranareo ry DG directeur ny jiramamitsika io koa fa tsy measany koa izy ambara lalatina 12 koa anareo ngalandreo vola isaka fanjava moteur tsisy anareo zio asaky volagna jiramany ambario be angala vola mbahoaka facture rano nefa rano fa tsy mandeha moteur tsisy mba mandiny anao directeur ny jiramany ambario be mba dinia hely re zegny l'hôpitaly agnarany l'hôpitaly
olo marary mandeha mantsaka rano, zegny anareo mandiniky, zegny anareo me mitantana. Mampalahelo, soi-disant atsika ville touristique, atsika taloha koa tamin'ny filaharagna hoe île touristique na hoe ville touristique, atsika nitana deuxième, atsika zao troisième, ndre koa tsy quatrième za koa tsy diso, niemitro karaha feny antitra, karaha nataonareo Madagasikara, niemitro atsika zao lake koa raha ataonareo io sagnatrian'ny vava aza misy ndragnary, angatako aminareo razana kaza misy, mbo avy karaha zegny mba rio be io, mbo tsy loatsika eky le laza maha touristique atsika, fotony raha ataonareo tsy manjary. Tsisy raha manjary, tsisy, mba naravoravo vahoaka raha ataonareo kony, anareo koa kony nify, anareo fa ela tsy mipody, de toute façon boka nify napoaka tsy mipody amin'ny gigo, anareo zao ne zegny, anareo fa nipoany vahoaka amin'ny gigondreo, anareo fa tsy mipody eo eky, nify mapoaka tsy mipody amin'ny gigo, anareo zo io zegny. Rano tsisy, motro tsisy, tsy antanàna, tsy l'hôpitaly, karakory ataon'olo marary à l'hôpitaly zao io, pompe ahoanareo tsy mandeha, mba petrako aminareo koa ny question, za mbo agniraka olo manafinakaro mbo irako andeha l'hôpitaly be ao, mba zavanareo eto karakory ataon'olo à l'hôpitaly be ao, rano tsisy zao io, normal olo marary matibory, heureusement boka zo tsy manara-penitra heureusement zo tsy hôpitaly manara-penitra, mampalahelo zalahy. Ny olo malalan-tagnana feky mahinakina ka, ny garamaso, ny diaspora mba magnametsika amle pipi daditsika sanany, pipi dade pipi, mbo afaka kadady eo zaminao, eto atsika mizaha zegny. Bon zegny se izy le vahoaka malagasy, anjaratsika mandiniky atsika izaha eto fahaizany ngiahy trésorier tsika voafidy amin'ny association grande ville de Madagascar ty hoe handrosa atsika mbaroy be sa tsy handrosa, eny tantagna sa tsy hoainy, miambigna anao zay Aliabodo Logaroda Ambario be, mankasitraka atsika jiaby, mankateligny amin'ny magnaraka koa.